alive tonight. For the first time I feel everything's gonna be alright. For as much as I found what dreams are made of, now I'm sailing on a sea of His love. My friends are gonna tell you I'm sailing on a sea of His love. I'm sailing on a sea of His love. I'm free as a dove. Now I'm sailing on a sea of His love. It's a miracle that Jesus placed in me, the truth that we share, I never thought it could be. He taken me to new heights above. Now I'm sailing on a sea of His love. My friends are gonna tell you I'm sailing on a sea of His love. I'm sailing on a sea of His love. I'm free as a dove. I'm sailing on a sea of His love. My friends are gonna tell him I'm sailing on a sea of His love. I'm sailing on a sea of His love. I'm free as a dove. I'm sailing on a sea of His love. I'm sailing on a sea of His love. I'm sailing on a sea of His love. I'm free as a dove. I'm sailing on a sea of His love. Hallelujah. Amen. Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. Yele 𝚟𝚑𝚙𝚢𝚑 tu la 𝚟𝚑𝚘𝚎𝚑. Te watu le ua 5 minute te ali tu la tas. Hallelujah. Si o tātou te talo. Praise you, Jesus. Thank you, Father. Atopa. Te kau ele tu e ni tas. Langona lo mamalu. Langona lo sili ese ile ni 𝚟𝚑𝚘𝚎. Matu te leo loa. Asi o matu wafe atu le ngā pa ia langolo matu sosoani lea. A unoa ma oe matu te le mawhaia se mea. Matu talo ta maa whaftai tele li nei aso. Whaftai ono li nei aso, whaftai fui ono li nei 𝚟𝚘𝚎. Whaftai fui ono i maa ua. Whaftai ono oe le atua i lau pulis whasoa. Whai ono na maa ufale ma li nei whale le atua. O ma se e lua maltina. Iei le mafuanga le atua o ma iai nei whale. Se i o ma whaasoa le atua ala le me te whilanga loai. Le atua e le mawhaia ono ma whaia le nei ngā ruenga pe a unua malou mana. E wha moe moe i ante o e mea uma. Te talo.
Tō mai lau pule le atua ina ia whaamanga i o mangutu. Se i o mātau alanga i nai lo manu malo i le nei tai au. Leanga o le Vaa O Le Faaolataga lea ua mātou iai le nei tai au. Tālo le atuanga le lei le whaalongo a lau whanau. O ai nisi o mai moa mai, o ai fo nisi o whalongo longo i le nei tai au, ma maua le nei po kalame luna ea, mātou wala au i anto oia ngang pa ia sei tatala o mātou loto. Sei whaulu whane i ai le Vaa O Le Faaolataga lo mātou atua. Ina ia whapēnao na whaola ina i lo nuu, whaola ina i o mātou ainga, whaola ina i le atua le lalo langi a tōlo whalongo longo. Whamanuia le atua le ni tai au, ia maua whamanuia fo le tinai, lau upu le atua. Ang le lei foi lau au na whaatonu e maise o Samoa atua i le nei tai au. Whamanuia o Yesua no lousua. Amen. Ma amen. Ia, ia le atua le nei tai au. Natu o lea ua Tato iai le nei tai au fou ia o le meu aso fou nei wa tāpena masau nia le atua. Ei le manatu ia. O lea ua aso mua nei o nei po kalame. O whaasoasoanga i o nei fo i vai tau a tato iai ale le upo le atua. Ia le atua mori le ngang whaatai. Ma le whaamalo la na sunga le auna ia. Po le whaatonu fo le nei po kalame. Ia o se avano le leivu fai o na maua fo i e maua matina. Ia e whai ona ma whaasoa i ale le upo le atua. Ma leia le tato au tū na wa iai. Po le ingoa tato po kalama Vaa O Le Faaolataga. Ia ngā whai lau ei mal kako kusi nei tai au. Ia o mātai o ngā e lima whai mua si o sumalua. Ia o le halawan me le au e whaasoa nei tai au. E wha moe la wai le mano le ngā. Ia e soswan mai. Ia ma au mai upi o ma mutu fo. Ia wā nei tai au. Whatalo whātu tātou ko kalame. O ma pā anga tātou maftanga. Ia o e o maua mani po kalame anga leile tua. Whamunia i au auna. Tofia le tua, ia mese fo nei o tātou mātua. E il tatonunga o lo whapenao na sila mio ma mai mole la rolangi a toa i lungo le ea. So o lava se mea le neipo kalame. Bei lava no whai atu tainu mo sola o le neipo kalame ma le nei ngā ruenga po whea lava le me te lalai po whea meo e ta oto ai o whea meo e marolo ai. E mo moli atu lava le neipo kalama le upu le atua i le me te whina ngalo ai wai whea lava se mea a whaifu o lai te tonu le ayo ngase e mo moli atu lava le upu le atua ne ia wha anofo fi le mu ai lo whina ngalo le tai au le la tai au ia le ua tanga i mai ia le ua lungo ole por kalame po lungo le tato screen ia o tito luaiva tu po nai ia po tinafo ia tala le luaiva ia le lala tuatu tinal ni tau ia le a mataina le tato po kalame ni tau ia me se fo le ia se ala le pole tu la fo se me sa ta pena il tina usira la fa fo tau fi se me le a ja se me fa le ai le se me wala lo le va ale va al fa altan le e mo va ale ya wa por ir lo fatalo fo ye tinal ni tau ya to no sei wa upo le tu talo fa la sunga al fa fenga ina tito ona ole ne yava no ama walunga wa itu ina mai fo ilo tangata o te whaasoa i nai le upo le atua pe o te tala i nai le whina ngalo pai o le atua i le nei tula o le aso ia whaatalo whaatu foi le susunga le whaatonu ma whai ana tato whailoa ai la loifo nei whale ia vi ia lava le atua lo wa aia sulo le tino i le anga le lei mai o le atua i le ola mane malosi whaafowina popo ina ai aso le tato wola i lunga nei whanga ele ia whaatalo whaatu foi i le mamalu ma le pa ia Samoa sila Samoa whafufonga i lunga nei ala leo Amen. po le nei ala TV ia
o te whaatalofa atu ia te o tō malava i le suafa whaapele pele ino Yesu Keriso lo tātou wali ima lo tātou whaaola whaatalofa atu foi i susunga au auna o lo whapenauna lato taua suina le ipuwai o le ola i lea whatawhaitaulanga ma lea whatawhaitaulanga iai i lunga ia te o tō whaamanu yanga mai le atua le nei tae au ia le atato wolo ai le awhiunga pa ia le atua wa mafua ai ona mai ai lalo i fole nei fale ma te tufa ina atu lana awhiunga pa ia ile matai o nai lima lona fai upu mua se ia whaangata mai ile se fulu malelua le atato faita wina wa sila atu ia ile motu o tangata ona maliua ai leo o ia i le maunga wa nofo ai lalo ona mai ai leo ona soo ia te ia wa ia fetala iatu ma o ia te ila tō hape atu amu ia e loto mawalalo awa e ola tō le malo langi amu ia e whano noa awa e whaamawhanaina i la tō amu ia e anga malu awa e whaimo la tō tofi le nu amu ia e fia ai ma fia ino le ami tonu awa ma ona i la tō amu ia e alofa atu awa e alofa ina mai la tō amu ia e loto mama awa la tō te ilo atu le atua amu ia e whatupuina le file mu awa e ta ua i la tō o atalio le atua amu ia e sawa ina no le ami tonu awa e ola tō le malo lani amu ia o tō pe ala tō o pleanga mwhasa wai a tō ma la tō tua ina pepelo o tō i mea leanga uma ona wau ia o tō oli ma fia lava awa o le langi lo o tō tau i tele awa na whaapea o na la tō whasa wai perfecta e na mua ia te o tō amen ia le ri whamanu ia mai le tua i whaitawina o lana upu tai au ia le ri o le tusi lea a mātai o le launga Yesu i lunga le maunga launga Yesu i le motu o tangata whaapea maona so o le nanaunga o le loto o le alii whaaula ina ia wai mai le iona so ma le motu o tangata iana o onga ina ia iloa o na savavali ai i le ami o tonu o le alii e whawhetai ai la le loto i le nei tae au whamanuia ina la walo loto nei upu whai mai o sila atu ia i le motu o tangata o na maliua e leo o ia i le maua nofo ai lalo o na umai ai leo na so ia te ia Susana wa ai Yesu i le motu o tangata o na alu lo leo Yesu i lunga le maunga wa nofo ai lalo wa faila na wa onga ai wa ai mai wa atu le au so ia te ia wa fia whaalongolongo foi so o Yesu ia o onga Yesu po le aso se tahaua ma le haunga o upo o lo fetalai mai ai le fofonga o le alii i ona tangata whawhetai ai ale loto i le nei mata upo ona sa faa amu ia ai Yesu i le tangata i usitai ma whaiala na upo i le tangata i whaalongo atalia le upo le whai mai amu ia e loto mawalalu awa e ola tolu malo langi amen e le mawhai ona e alu i le langi ma sou loto wha mawalunga ma sou loto e te liu ai le upo le atua ma sou loto e te atui ai le upo le ali amen ia le ri whawhetai le atua ila na upo e ao ngā, e ao ao, e ao ai,
e whaatonu ai foi lo tangata i le upu lea le atua. O loo, whai mai a Yesu. Nau mai lo loto i a tea. O aia, o awa Yesu. Le o te tala noa atu i a te o tolu whanau. Wa i mai o tau talinga. I upu o te whai atu ai a te o tau. Ia o tau ilo. Ona o tau usi tai ai. Ma o tau whaia. Ma o laina. Ona o tau iloa ai lea. Tau te manui ai. Vi ia le atua. E whaamu ia la le atua i le tangata i usta. Ma whaia. Mea ma ia tustusi mai lalo. Whaamu ia Yesu. O ai ale so ona te whaia ia. Na te usta ia le whaamu ia le Yesu. E manu ia. Amen. Pei foi lao i tātou. Tu ia le au soo. Ma le motu o tangata. Le o nga Yesu lai fai iai. A o tātou i le o langa ne. Whaapei o le fai a onga. I le o ino o le tamaititi a onga i tutonu o le potu a onga. E whaapei na Yesu tai au ne. O lo o e tamua fai ina ia maua le tamaititi a onga. Le poto ma le atamai. Le iloa le lei ona whaasoa soa ai. Ona langona, ma ona manatu, i se mata upu, o lo o mai ai le whai a onga, ia te i lātou. Ina ia whaapena, ona alu le tamaititi lea i lona whale. A whai o le tamaititi lea o le ngā wai, i lea o mai a le whai a onga ia te ia. E maua le tamaititi lea le poto. A whai o le tamaititi, o lai ti ngā lava o na tamo whai mai le whai a onga. A lai se ale mea lai ta whao ailo na mawhau whau. Se ale mea lai ave i ailo na loto. Se ale mea lai tu ina nau i ailo na lona tangata. O te tau watu ia te oe, e le maua se mea le lei. E te le maua ina le poto. Lena nau ai le whai a onga, o le poto lana, o le poto laulangi. O le poto le tamo whai a Yesu, e mo moli mai i lau loto ma lau loto. O le poto whale langi. Tātou te loa ai mea lilo le malo le atua. Tātou te loa ai o na tala le awhionga pa ia le atua. O le awhionga pa ia le atua. E manuia ai oi, manuia ai fo ia. E le ai lava se poto, po o se ata mai, oi le tangata, pe a whaina o ia. Ai au mai le atua le poto, ma le ata mai, pe a mafuta, ma tui na atu lo tangata ato atoa i le atua. Whai mai, o lo loto atoa, o lo wanganga atoa, o lo mawhau atoa. E te tuuina atu wailo tangata i le atua. Aua e te alu na o oe. Aua e te whaia se mea na o oe. Ia e wha moe mea uma i le atua. Leanga o le atua na whaia i tā ua. O pale a li o ana ngā luenga. E hao o na tātou vi ia le atua. I mea le leina te whaia mo i tātou i lea aso ma le aso. Le te e ala whaia e nei tai au. Ona o wavenga o le atua. Asisila mai le atua e te ala whai le tai au. Whaafo na vi inga. To atuli le poltito lo fale. A vatu lau taulanga vi inga i le atua. Fufulu a wipu. Whaafetai o e tamai ne yaso. Wa e a mai mo i mātou. Whaamu ia na Yesu. Aua e te nofo whaasama noa i lou tangata. Ia e loa. Na hala na au mai oe na whai oe le atua. I le lalolangi nei. E te sau e avatu lona vi inga. E te le saula e vatu le vi inga o le atua. Na o lou atingi tangata. No.
Ai mana o le atua. Au mai atoa lo tangata mo ia. O foina mai atoa lo tangata. I to tonu o fafo. E ave ai le vi inga o le atua. E fafe tai alo loto le atua ne tai au. Fai mai. Amu ia e loto mama. Wala ato te ilua le atua. A mama ne lo loto. E te fai me mama. E te fai me le lei. E te ngai oia. E taule whatonuina oi. E le taua uina oi. Ai sea. Leanga naile iaile nganga pa ia o le atua ia te oi. E iailo tangata ilo fale tu lai mai alu fai se mea lea. Fai mai se puti. Fai mai se mea ai. Ia o na tangata. Wa iai tu tono lo fale faman yanga. Amen. Awane i tu ua e tangata ia lo maota polo lawa. Ele i whamanuia mai a te oi. Amen. A mama ne lo loto. Fai mai e te iloa le atua. A ave fo i lau taulanga. Ia e ave lau taulanga i le atua ma le loto e mama. Ma le loto e le lei. Amen. Ma le loto e vi ia ai le atua. Hallelujah. Aua te ave lau taulanga. I lo loto lai te ita i le stangata. Lai ele lea ai lo loto i le stangata. Lai pala ai lo loto i le stangata. Ave lau taulanga i le atua. Mai le ta ele o lo loto. Mai lo loto fote ai folele. E te wha foi atua i luna viiga. Wha fetai le atua nei tai au. Vi ia le ali. Ona o mai ai le ai lalu fai mai. Amu ia e sawaina. A sawaina o e laulangi. Ma tau leanga ina o e laulangi. Amu ia oi. Amu ia oi. Po oa tala tangata e fai mai lo tangata. Aua lava e te ngai oi. Aua lava e te pisa. Tau lava lo tu o lo loto i le atua. Tu o lo tangata i le atua. Te va aila ia e manuia lo wolanga. E step up lo wolanga. Ai sea. Leanga lasi sila mai le atua ia te oe. Wa tau leanga ina. Wa tau sala ina oe. Ai sea. Ona o le loto vale. Ma le loto le wha maangalo. Fai mai. E le wha maangalo ina oe le atua. Pe a fai e te le wha maangalo i le istangata. Pe a fai. Pe e te wha maangalo foi. Ai a fai e le ngalo. Di ai. E te le tai ana e manuia. Ireri. Male nei o langa. A fai e te le wha maangalo ma wha angalo. E umane i o langa te fiu e sa ili le atua. E te fiu e te tau mawhai ina ia e maua le mea nai mana o iai lo loto. Pe a fai e te le wha mangaloa le stangata. Pi ia le atua nei tai au. Amu ia le na tangata o tau salaina. O tau pepeloina lo na o langa. Ona o upu matala fai. Amen. O upu matala fa tau wemu e tangata ia te oe. Wa tua lalo ai lo tangata. Ai tutu sa matato i lumo le atua. E le fai longa tangata le atua. E tutu sa mai tato e le ai se tase poto. E le ai se tase valea. Tutu sa mala i tato wal fana wale atua. Ilu mole atua malana sila fanga. Me le fa feta ia lo loto e sele mi mito lo loto le fa swai tau. E fa amu ia Yesu. Ile tangata e usita ia mafaya lo na finangalo. Awane e nofo fa sama noa. Awa. Ia e nofo ia e loa. Olae e yailo wali e te tau ona wha fo ile vi inga pe e te talo atu ai i se mea o lo mana o yailo loto.
o le ase mea e te manao a whai o lo watali I lai le whane mai a e manao e wha malo lo ia lo watali I pala au le atua o le atua sisila o le atua e wha fufonga o le atua na te leo te pui la vea I atua I mea lava mai ia ngata e sele nei o le fasifai tau ia tea e mi mita I la valo uloto ona o wha amu ia Yesu e le mawhai ona tato mawaina uma wha amu ia Yesu pe a whai tato te leo laina tato te le vavali ai tato te le usistai ai tato te le whaia Langa mana onga na le atua o Yesu na o ai on so na o ai le moto tangata ina ia iloa mai tangata le mea lai te tonu ya Yesu le mana o Yesu e tufa mai lana upu I lana whanau ina ia ola ai lana whanau e leo mana o Yesu tato te whanu le mana o Yesu tato te ma leo la whavau pe te anga sala, pe te leanga, ai sala mo neia. Oka, e sauleo Yesu, whamanuia mai te oi. E whamanuia ina oe le atua, pe a whai te usta ia le upulea. Ia, tu atu tamaa mo sana, o sana fo ia talanga le afionga pa ia le atua. Ai whamanuia te le lava le atua e ala ilana upule nei fo tu la le aso. Ia le ali. Ya, aftai, ia le tual nei tu la mana ia le mata upule. Ei foi lava na sei mavai atu foi le sungal fato no mata upale tas. O le sala vea I man tuofo. O le olanga ma sei fuanga le tatou tige. Aftai tina ile tau fango la mata upuma tulanga pionegi. Fe mele fa upunga tina ue ke ola fa sama noa longo ia so staimi lava au kako ia so fuanga ma le olanga le tatou tige ele ka kaunga fa sama noa lo tatou ola langa o so fua ma le olanga le tatou te ola o le olanga au na ile tua it's all about God so se mea ke fa ia ele fa ia fua so se mea ke kango e fai Vai foi ele tarale inga ua sila atu Yesu le moto tangata na maliwa le o ye le maunga fai mai a wa ngofo I lalo wa mai olonga au so olana menga fai le ka fai Yesu e o aku ma fa ai lo aku le latou e ka kaunga manuia le tangata le taua fo le o le ngoa le wa fa ngoa ni programa fai o le Vaa O Le Faaolataga longa winga o le Vaa O Le mea e ola I tangata. A whaila kako ki o le kure tino o le Vaa O Le mea e o ye kanga kai kongu arurunga sami o ala ngoko le Vaa. O whaale kongu kanga kala ye kongu. A le leile fo lau o le Vaa. E sefe fo tangata le kongu. E manguia kanga kala ye kongu. E kaungu uru leile me kaungu wai. Malmana onga fo kanga kala o kongu le Vaa. Ia kaungu se mea manguia ma ia kaungu le leile fo lau. E fa penga mal so fuanga ma le olanga le kaku ke ia. Mana onga o le tua I ke oema. Mana onga o le tua ia kaku. Ia. Ia kaku manguia. Yes. Amen. Nga kaunga manguia oe manguia. Ele ai si tangata ele manguia. Ele ai fo si tangata e vale I si la fanga le tua. Manga ia mta upu peo ta pena tina. A o le mela ke maka ia I. Fe meia. E ka kaunga manguia. E manguia lo loko. Longuinga e maulano lo loko e manguia. A fa mawalunga lo loko ele manguia. Aisha. Ela fa fenga manguia ngai mawalunga lo loko. Ala le mele manga o Yesu. E manga o Yesu e se le loko le fa mawalunga. E ka ko wala I se loko mawalalo. Langa ka ko kele manguia I se loko mawalunga ka ko ke manguia I le loko I lalo. Le pe ka ku falongo I telo kai mi markelo aso fe mai ele mo I lunga malo e mo I lalo malo. Aisha. Mo ngi fa maongi. La or kai mi ke mo lalo ai.
O le kaiminga mo kwa se puku mai fa mangyanga le tua ya oi. Al kaiminga mo walunga ilo loko ke lo elise me mo wa. Sa o kala fo dele. Nga pa wa me ke mo wa. Amen. Ya wa me a mo wa fa mo walunga lo loko. E kele mo se me pe mo walunga lo loko. Al kaiminga ke lo ina lo ke lo e manguia lo loko. E cerca o fa am ia Yesu. Langal mga onga Yesu, mga mia Yesu kako ingi kako manguia, peke ai ke manguia, peke ingo ke manguia, peke savali ke manguia, peke kamoe ke manguia, peke moe ke manguia. Ele kawa ele manguia. Peke au onga ile kuwe kawa manguia, peke aru de loku ke manguia. Peke aru fa fomoro fale ke manguia, peke kofu kongoro fale ke manguia. Amu ia e sawa inga o le amio kong. Vai. Amen. Amu ia e sawa inga o le amio tonu o wa la tau ke awa e o la tau le malo le lang. Vai la ye. Vai ye. Awa ke pole kala ngaka fa yaku ya oi. Awa ke pole la o nganga yai. A fai le ke lo la ke au nga mo le tua fai le nga pe yang o fai ku le sumo mo pe yang o fai ku le siasu fa ma ongi se mele kiki fa ma ongi me kiki a fa ma ongi se mele kiki e kofi o ke pule me kele ka ko yang ku uli mai ngol kuspa ia le ke fai ku la tala le fa maongi ka kingo nga e ka kingo i ke ka kingo ska ngaka ke ka kingo ka kai ke ka kingo se fai au ke ka kingo fa masingo aonga ka kingo i nga ka kingo le atua ro lima le nga ku ngol kuspa ia o la ka kingo nga fai le atua o le a o faia e kusa mar me ke fingalo ai la o faia la wa mi kong ala mele e fai fa fela nga manguia pe afai ele fa fela manguia pe afai ke fa mahungi ile mele kiki la nga kau ka ko manguia wa manga yo fa am ia Yesu afi ai ke manguia afi ingo ke manguia pe savali pe ke moe fe lava me ke ka wa nga manguia so se me pe o fa makinga ia ana le ya o se o fi ai fa fanga o se o fieingo fa fanga amen se ka u mo Mary fa mele fa am yo mo wale Yesu am ye lo ko maulalo awa ola ko malo le lang fa le ka u mo fa am yo mo wale Yesu fa am ya Yesu mo ka lo ko maulalo e lo fa am ya Yesu ka lo ko maulunga Langa fa mai Yesu fa maulunga e lo fa Yesu ka lo ko maulalo al ka lo ko fa maulunga ngal mango au ivi me mo e ka wola ye ilo ma ye mo kingo o ka mangui le tua se o ke popole pe ye mo ngi kupe pe le mo so ka vale pe le ngi me yo lima ala me ke popole why worry ala me ke popole pe le ngi me yo lima pole o ile ku se me ke kango e au ngai le ku mo fa mangi ale ku ya e ale so ka vale ai so kupe ai mang malo ingangan la ori angiru ya fe le langi vai fa am ya fo Yesu ya ke lo ka mi fa am ya kanga ka ya ka ku e ke lo ha ku la fa am ya mo tanga ta ya menga ka wo lo ko mo wala lo la fa am ya mo tanga ta se le yo le kamaro yo titolo lo ko mo wala lo ye le ka fa mo voluma pe o ke ngia lo ko rua pe ke le kala lo ko rua pe ke fela o lo ko rua le kai ya ka kala se e lo ko mo wala lo ai se la ngo malam le ki ko le tu e ka wo lo malam le ko la ke manguia le ko
Kele manguia ses, kele manguia lo korua, kele manguia lo foi fiau, akia, ke manguia le atua. E kele manguia foi akia. A e fai le upe fai a kwa fiau lo ko maulalo. Angol kala e ke manguia. So se mea ki kango e fai a maro lo ko maulalo pe ka uakinga. Me uma e fai me le loko a mamaro loko e fai mea. Ilo le lia o e tangata. Ilo le lia al kaka iau me fai lo loko la ia. E ki fai mai e ki fai a me mamama lo loko maa ilo ala kaka ia o yo fōringa ngai yo fōringa. E vai aku a foi le konga al fai ko ele fe kaule konga al fai ko. A ko fai ko ka vale ko nga vale per ka va. Elo mamala lo loko ngai fai ia o me nga. Alan mena kupuai. Mo fai ki nga. A sawa e ngaka pe fasi o ngaka. Ai o Yesu. O fai pia o tangata manguia. Se pe kele manguia e maua fa unga le kua ki kau kalai. A o fiu e fa unga le tua ki kau kalai. O tangata manguia. Por algo me que nganga i o por kua, por algo me que sapani ai mai mori mau, e fa yaku ya ke o fiu e fa unga le tu. Awara ke pole kanaka. Don't worry about the people. Worry about God. Langa le senga benga kanaka ta le fai. Ngar benga le tu. Lenga le ri maka we ke fa amu ye. Amen. Esen mangi yo fa amu ye pe ka ngi fa ka vai. Amu ia nga malu. Awa fai mo la to file lu. Oka. E loi. E sel mai a. Suka ka malu wa le kaukar. Ikia uma yele. Ikia uma yele o e ka fa oi. O e va ya. Asia. O a ya. Asia. Langa e fia e tangata. Awa ele ele ngau ya a fia nga ko ye wa era malu. E fai kwa kala po akala e fai ele kai ngau ya. Esa. Langa era malu. Para manga ye le a. Eu vou que eu sou se me e fa amu ia tangata ya ka ko e fa amu ia tangata ya ki ko. So se me sa va ye ale leila me fai. Ale leiro loko ma le leio me fai. E fa amu ia kanga ia oi. Mai e. Skam kiki le amu ia a. Amu ia se kenya la ka ke vai ko ia se kenya la e ser kausi makua. Vai. O kausi nyau makua. Amu ia oi. Le la wo fa amu ia. Amu ia oi talavou, amu ia foi o se kinga, amu ia se tama, amu ia foi o se au ngale tu ora la me nga foi o kausi so makua, amu ia oi. O ka ko fia kausi makua, o ko fia ka ngoi kausi aku sisi. Awala isi. Ale lu I foi le mo ko fa nga la fa amu ia me Yesu lang sa fa ngo fo la Yesu long au so. Ah. Afa amu ia. Lau ia Yesu fa mangyanga fa amu ia. Amu ia lo ko mama, amu ia lo ko maulalo, amu ia fia ai fia ingu la mio kong. Vai. Amu ia sa wainga. Amu ia malu. Vai. O me uma ia le sa ngofo Yesu, maka mo fai e lau long au so. Ma fa I lo aku long au so ang fa mangyanga. Amu ia fa amu ia. Me vole ka wa yo ko fa nga wa fa yo le e kela wa kela ka ko like o alo mo fa na telefon ale nga khede da yang kapo a fa yo le fa fonga mo yo nga kausi nga yo ma tu amu ya oi kausi le yo mo wala nga fa mo yang o tan o fa mo yang mai tina le mau fa pe a fai foi o e fa fonga mai tala fou tama matene tala fou o lava ngai kausi o ma ko lo foi ke the blessing on your parents le home fa pe la ka fio fa pe o ma ko manguia o le taimi e makala koi lima o ma ko ya ke o fa monganga o lau kausinga awo e maso salo ke manguia
ke manguia. Ale kako ke maka ye. Le kako ke va ai wa kele ka ngaka manguia. O si kala vo nga kausi ma yaula ko makuola iki. Lo mari liu makua ai lo langa la o la bola manguia lo langa asia. Kausi makua. A fai fora e fa longo mai ma fa fonga mai o tala vo le tama tala vo ma te tala vo ngai kausi o makua. Kau kausi o makua a fai ora fa fonga mai lo fa nga wa le fa fonga mai lo fa nga le fa ngo mai lo fa nga. Ko nga kausi ma o. Awala ka kausi ma o. Langa le ma o fa munyanga. I'm telling the truth. La ma o fa munyanga. Ele mfanga makala ku fa munyanga. Mayo marima. Be ale le linga kausi ma o. E uia ngai ma ngai kausi nga. Ale o ko fa yak. Le o ke kau kala per kelo kami fa munyanga ye I marima markinga. Sala ke la fa munyanga ye o ri mangai lo fa munyanga le ri markinga. O le kai me makala ye o ri marka mahiki manguia. Yo. Le o kala pau aku yalo fa nau. Ai le nei lo tau singa yo matua. Fai le se me ai. Ai le se ka ko ai ko ngai matua o mai me Samoa. Malanga mi Samoa fa kai. O la una pai kasi le me lengo ai fili ai. A foi le fa fonga mai foi ngai matua yo manguia mai ngai. Ma se foi so manguia mai il siksengi la ngau manguia. Sao ai fili e ka mo fenga foi o le siksengi. Mare manga onga le ngai kia. Ia manguia mai. Age. Wa. Alo ko malanga mai. Lo ko mai. Lo ko ngu mai sila ora. Sa ai fili inga ia manguia ngai yo kako kanga makua. Fa kai foi le tua lo manguia mai so makua. Elo uma ya fingau. Amen. E fai mai ai skanka. Ya kero para me oi foi o ka fai la me pea. Le wo manguia mai ngai kanga kangi. Ongora ai feeling ai I manguia. A fai nga manga o Yesu e ka wa ko ngau so. Ma fa amu ia lo ngau so. E fa penga marka ko ngar wenga le fai. Fai se me sili ma fai se me le mo se stata. E awa ke manga ku nga oe. Awa ke manga ku nga ora fa ngau. Awa ke mga kunga roa sio manga. Takala I tua. Takala I kua le menga I kongo loko. Kei loa e menga ka ua I amu ia lo to ma wala ko kei loa ku le kua. Ele ma whainga e loa le kua. Pe ale ma male le kongo loko. Langa ma mao loko le ngari ngoa kau whai. Ngai kaka umai e sawa kau whai me leo. Ma mao loko inga I manguia mai. E uia fo ia kongo lai ma wangi ngai kupe. E whaftai loko le kua na tau kia pe maneo pe mawagi ana ko kupe pe a whafkai sa o kolo ia maro manga onga ia manguia ingai ahinga sa mo ngai kangaka makue wo mai whafkai la le kua lo manguia mai so uso asia renga ruenga sa fai renga ruenga sa alwe ai kau fai ai fili ai o da lo mai kau fai ngo siksengi le wo kari menyu sila. Amen. Le foi la como fai foi le simero le visarea. Se o manguia me uma. Vai vale le. Então fai o so como va. Ai o que vai o so va al faltanga. Yo. Ma le ngo fo ngar ni po kala me le va al faltanga. O le va ai que manguia ai, o le va ai que o lai. Amen. Ma le va ai que algo fo longo de lang. Ang le ka ko ki saungi le lang. Langa ora ngu ngai ka ko mo ia le vale ni. O le mea ngai ka ko ke ngo foi. E lo so ka ko mongi le ka ko ke ia. Wa ka ko pisa o vai le kero ngulu. O ala fa amu ia mo pe fa ngal ngulu. Ama ia ama wo. Fa mo le sa mo ka ko ke le o le langi le vale. Pa fa ka ko ke ngulu ia fa pe. Si le kako o mai kako ke au nga mga rua kako ngulu mo le kua nga yo kako sa fa nga ko o vale kako ke o lang ero le va ale le ke va ia ku ye le va alo ke kala ngo ko nga o si le fia le va alo ke fa ko
le Vaa O Le Faaolataga. A e le maua Iesu. Langa o kaku faaolataga nga ia ka penga mo kaku. Ka penga le atua lo ngalo. Inga ia ola oe, ola ma kaku sa whangai le ola whaavavu. E le fina ngalo le atua kaku ke ngongofo pe la lungi. O le fina ngalo le akua, ia e manguia ma o manguia. E le aia se mea maua fua. E ale afu kaku mau. A whai al kako ngaruenga le whai, o lau le ngaruenga o fia o whai, ka ule upo le atua. Pe o ke valea, pe o ke valea, pe o ke rei lose mea. Mo uka li kongu le upo le atua. I believe this word. Yo, ka li kongu i o ke manguia hai. Pe le aise mea mo ero lima, he ke le mo o le o langa ngei, pele mo ya kupe pele mo saka vale ale puat pas. But I believe the word of God. Manguia mai le langi le atu. Amen. Sa mor o tunu pe. E mana o le atu ia e manguia. E le fina ngalo le aku ia malai al tangata. E le fina ngalo le aku e ke ola le manguia. Fina ngalo le aku ia ola manuia lana whanau. So se mea ki kango i whai. So se mea ki kango i. Excuse. So se mea ki kango i whai. A e so i fua mai ola lo langani. A wangi ngalo ia. E manuia. Ma i eilo. O me umalaga kako ki whaia. It's all about God. It's all about God. It's nothing for you, nothing for me. It's all about God. Kako kele o whaia se mea o oe. Kako kele o whaia se mea o a. E ngalang kako whaia. Inga ia mahua lunga ila vi inga o le atu. Sa mora o tunu pere. O le upunga le atu o mo kako. Mana onga o au aunga tofia le atua i so se fata whai taulanga, se kele popole po ke whai se au pea. I'm not worried about it. Au ke popole, nge le ai se avangoa o ke aro le lang. Pea le hele upo le atua. Nau kato, it's our life. This is our life. Kei mi lava ke su ai kuspa ia, ka ume kuspa ia ia oe me kau e whai. Le o kako wa vai. Fa amu ia vai wa. Wa le aia se mea e re whai mai Yesu amu ia. Amu ia. Vai. Yo o al loko le anga. Yo o al kaka wha maua lunga. Yo o al kaka anga malu. Wa fa amu ia ia Yesu. Vai la o ie me maua kaka e. E kere ilo aku le kua pe ale maru loko. Uia ka awan maru loko. Clean your heart. O foi ke ngau. Vai nam ka upule lima man ka upeong. Ma ngai ai. Dan ka upeong ka ngo mo ka ko ai o la. Ai le anga ku. Le ku pe me le. Ai o vai la wa ko ai ma ma se merka ku spaia. O ke ola fa pupunga. Rongo minha ne kaunga. Nga haru lo kai mi kele. E ke ngalue. Su minha ku. Ai expensive kai mi moreri. Sa moro o tunu pero nga o le punga le tu. Fa kai lo maku le wo umana ya le fa pero kon fa fa popo ya. Fa mo kele le tu lo fa fonga. Ale afo se me wa sasi o la se ngana o la se upu wa sasi mi afiafi. Alo fa le tu la foi mule ainga. Ai mai le upu le tu ma Yesu. Ta ku ke o ma ka ko le va ale inga ia kingi ka hu ka ko fo longa wa se fo longa pupu o ka ko fo longa long term fa mo ye kele le tua i lo fa fo ana sa mo ya ana le mai Yesu. God bless you all. Shalom. Hallelujah. Hallelujah.
so